La lumière, s'il vous plaît. Pardon. Merci. Dans le seau, caché par les pinastres, la rose écoute les voix, le choc du sac dans le conteneur, les chaussures de l'homme qui cherche quelque chose sur le trottoir. Rose curieuse. Avec son œil de sœur fragile des poètes, la rose regarde les passants dans la rue, proches et lointaines, sans être vue. Rose patiente. Rosa di mare. Nel secchio nascosto dei pinastri la rosa ascolta le voci, l'urto del sacco nel container, le scarpe di chi cerca sull'asfalto chissà che cosa. Rosa curiosa. La rosa guarda col suo occhio di fragile sorella dei poeti chi passa per strada, senza essere vista, vicina e lontana dalla gente, rosa paziente. Haricot. Il avait l'air d'un infirme quand tu le portais dans le pot en plastique transpercé par le cri du coq. À bout de force, il laissait sa tête pendre sur le pavé. Mais ton souffle le ranime. Grâce à l'eau que tu lui donnes, sa jeune verdure escalade le châssis de la fenêtre. Il est clair, comme toi. Il monte haut. Fagiolo. Sembrava un handicappato quando lo portavi nel vasetto di plastica attraversato dal grido del gallo. Pendeva il suo capo senza forza verso i ciottoli, ma il tuo fiato lo fa rivivere. L'acqua che gli dai fa arrampicare il suo giovane verde lungo il telaio della finestra. È chiaro come te, va verso l'alto. Antonia. Les souvenirs. Nous ne possédons rien d'autre, m'as-tu écrit un soir de septembre. Et pour moi, ils sont déjà souvenirs, ces jours vécus à 1000 kilomètres de notre maison, dans un port de mer où accostent les transatlantiques et où une drague sonde le fond avec patience. J'ignore où je vais, fille qui cherche une lumière et que le monde cupide étonne. Je puis seulement te donner la force de mes yeux qui ne cèdent pas devant l'iniquité. Un jour, lorsqu'en toi, dans un recoin de ton être, ils seront eux aussi souvenirs, puisse-t-il briller comme l'eau tranquille où se reflète la frondaison d'un arbre? Rispondendo da Saint-Nazaire a una lettera di Antonia. I ricordi, l'unica cosa che abbiamo, mi hai scritto una sera di settembre. E già per me sono ricordi questi giorni passati a 1000 chilometri da casa, sopra un porto di mare dove approdano i transatlantici. E dove una draga passa paziente a scandagliare il fondo. Io non so dove vado, figlia, che cerchi una luce e ti stupisce il mondo degli avidi. Io posso solo darti la forza dei miei occhi che non cedono di fronte al buio. Un giorno, quando anch'essi saranno un ricordo, dentro di te, in un angolo di te, possano brillare, come l'acqua tranquilla in cui si specchia la fronda di un albero. Ronceret. Dans la ronceret en décembre, une tache rouge sur le dos,
Le pigeon tremble. Personne pour ouvrir sa prison d'épines. Si, d'aventure, un homme s'arrête et regarde, captif de ses pensées, il voit, comme dans un miroir, cette blessure saignée. Roveto. Tra le spine del roveto a dicembre, una macchia rossa sul dorso, il piccione tremola. Nessuno lo toglie dalla sua prigione. Chi, preso dai suoi pensieri, si ferma a guardare, vede come in uno specchio quella ferita sanguinare. Pétale. Ce magnolia qui se dressait, blanche caresse d'avril, quand les enfants s'en vont à la rencontre de leurs rêves dans le ciel nouveau, ils l'ont coupé parce qu'il souillait le sol avec ses feuilles, parce que ses pétales sur les cailloux pourrissaient, indécents. Pétale, quella magnolia che guardava, bianca carezza dell'aprile, quando i ragazzi vanno incontro ai sogni dentro il giovane cielo, l'hanno tagliata. Perché sporcava per terra con le sue foglie, perché i petali indecenti marcivano sui ciottoli. Silence radio. Je le voyais cheminer, l'air anxieux, levant un pied qu'il hésitait à reposer, et puis guetter les alentours de son regard trop bleu, le garçon à la tête d'oiseau. Je le voyais entrer tout seul au bar, se dandiner sur le siège, effleurer le jeu vidéo, le flipper, faire un signe de la main. Nessun comunicato. Lo vedevo camminare spaventato. Alzava un piede e non sapeva se posarlo. Poi si guardava intorno con occhi troppo azzurri. Il giovane testa di uccello. Lo vedevo entrare da solo nel bar, dondolarsi sullo sgabello, carezzare il videogame, il flipper, fare un cenno con la mano.